nabora nyore ngakero kende ntumanyeti gose Tenacious Herbal Center nebwate esukuru egokoria na ndinki egokora ekero mwarimu manyene aikirega igase studio korwa se esukuru ya Tenacious Herbal College igobono to baise gusuka na igoni gikurwo bokorari ao angu chitole ko bomanya kurende ekinda kuburia gendera gutubwati agwetera senjera ye mitandao Ndizi TV News ensemeli ya Facebook na boigo Ndizi TV News ensemeli ya YouTube ekero bwate chinga kiboigo na bogo tweet at Ndizi TV News na boigo na bogo tumali bolio liao igoro yenkwana yeli tukolia rero turanyara ko batokurigereria igoro ya mangana yeskuru ejo egere otomeli bolio gwetera se namba yesimi eyuere ase TV yao igobona kabamo na intwe weika omoelio karibu sana omwalimu ase studio na ndi karibu eyanero Ndizi TV Bemana sana Samaria tangu professor Sinyaga Kokari okay yende principal ya Tenacious Herbal College na ndege onkuru nsema ya nyari bali masawa kiamo kama na waseito okay uruma ko yo jagete na biro mwalimu mwe college ye itwara ngati atoye cyake gere nyora munyakitari abange gere patokonya so kurwali goro ya mulwire yemete okay nakosomya abantu igoro ya Mario Gamanga ya kurwa semete egere baba abange bakonye daktari yoro manyene Tenacious Herbal Center bamukonye gera barwira abange bono bantokeri okay amangana ye amali wa yemete ko konyala kinta tereje daktari okay ewata bokoro nyali bali ya masaba akiamuka maruguru yes karibu sana kero kende amate yao ni kuligereti bano mami ko bata ingo chole Ndizi ora batumera maiga kidogo buna nchere moyo kora batebya nga wekire Ndizi TV kana abo kama mbya mongena na bana bana mba mnyanga ngo chande ko kora kubona mangi uro ya college yona bani mete ngabana asabare ninje baligerete mons mongena na madam Mary Gladys agotoka kusomea alkirina mate na bana bana bare bandi ke YouTube bona ga bare ko Nairobi ekegera mba mete ngatata bona ne no ari studio ko skara era sam ngana mangi ya college eli atenenete iko na bonte tambata ngana baronya bare gete na babako bako nyoro basemi wonge kere karo kende ngora ba bare kombole ka bare nyomba ko abona mete ngambare gete ko nyamura ngitata bwate ngoro yeskuru ono asante sana omwalimu Festus eso wikasa studio cha Ndizi TV tukwanira mange igoro ye college ya Tenacious Herbal College ndomanyete nga gusabange nigo tumanyete nga ninyagitari yokere kero kende ekerengererie ke kiugo cha kia college nga imu akerusetie na ende na kimu arengereti baka muga cha kia skuru yega asenga ncho tumanyete ninyagitari yoka ekero tuachagite Tenacious Herbal College Tenacious Herbal Center abaruira abange batemete gocha na kumanyanga inkiya kogera tubwate imete ikobakonya mono okay ekero twasuka tukanyora abaruire batakire gocha babira abange tukanyora tutegeta abanyagitari abange babwato obumanyi goro yemete batokonye korwari agosegoto kinse mogite egere abaruire batobera abange tukanyora kutaka kubanyora tigatu cyake college ye egera tuturenia abarwari abange bemete batokonye kera abantu bono bankire kurwari nemete mono ngo bakonyere ko bwa nektari ekagera tuwachake college to nyora nektari abange nande ko bwa mono ekera twabanyore tuguri nektari kinyinge cya kigenka mbali no kurwari tunyora ni abantu bitega sikegera mono banyore baba abanyagitari barwari abantu kera marwira abikire college ndi yachagete ose mwaka kiechagete na ndekere guchaka ngaki mwanyorete nonye na abaro kigwa guche gosose college yeyu kerengari ko wanse college yachagete myaka ngibere ya etire ikiagara tworoje nga abantu abarwire babira abange okay ekero twanyana nga babira abange tukarengereria nga twisuko cyake college ntonyora abanyagitari abange egere bakonya babakurwa singi training kia serikali ekoro twiko mwako ya mwako lyo araga uchi ka December tukanyora nga twancheru serikali ya kusonge gatwa permission egato certificate to chake college serikali ya busongo se county nero njaga netie koligia research center era konye kokorobo tukibya mangana yemete nebintu binde byegenke binge ekatwara tekerengere ke college ye ekanyara ngatu asoire sebrangari byaye igatoe permission na gotoe permitting to chake college yirioka
konye kurwa butu ayerengereri abanya Italia abange tuarenge kurwaria se tenesa sapo center ntobwa tobumanyi boke tokanya bano bomanyi kubike saba ntu gatucyake sukuru egera tumusaba ange bagike tubasomye muno tubayerengereri ebi ndo basomye yebana ekero gocha kwa mu principal bwe college iye korwa amaorokererio yobo wene bwegenka osase meteye kebusi wikanae no manyete igoro ya mangana yega yemete kebusi igono goro manyagitari andi goro mu principal engai kwa ruseti bumanyobe gabo kumanya mariogo yeke gusi na kebono kworokereria abantu abarokiwa ase skuru nyuma ndaracha goikeranga na kobange na umunyagitari to munene Dr. Joel Mayo karabu no metaba makoba aba gukuru itomba amanyete metawa inabona arikora banaba sokoro bariko ko yemete batakunega batwa ba muntu kwabwe na bwangu kinte kiki gasoyime yane lakini rende ngana gukirigerigo na bondo chemetawa ni nyamanyete lakini kerangire ko nyinkiraje ekero twaje goswana na Dr. Joel Mayo na ninga nyona bono na manyetere ko nyukire training nsamo kinyinge mario ga meteo yamanyiro loba ngaswa bono bali no gosoma kwane normal learning na ikire guchi ururyoka nkamnya kona na soira semete inkataka kumubwati namubwate singena bwata masomo anda mange tukanyara wano gotenene skuru mono ekrabo nyingitari wanda takurwalia abantu gore yemete okay igobono gobwate bomanyichi nsemo chonse lakini mono bono egombwate nkwerese abana n'abarimu mono kubwa ko monte metabonanye ndio mana sana mwancho muligeri gotore no mwalimu manene korwa se college ya Tenacious Herbal College abwasi bakurwa amaigulyo yamangana yemete yekegusi gose yemete yekegusi yekitonarete gose yekienyeji yeito yegandreta kubweni abantu abange aseriro balito lyagusi ase obwango mono ningani tukwanirenga ekeroro mwalimu ase skuru ya Tenacious Herbal College kero kende ngakimo konyora aborokigwa qualifications kieke mokoligereria asengencho timanye tinga abana mbalenga bali nonyene ase skuru ejo asengencho kogenda gosomera mari amangana ya mariogo yekegusi akengoranga abandi batagete gosomera obunyagitari obundi bwigesongo kulinde ntubono ntubwata obunyagitari obwekegusi ngakimo kana nonyene admission ngakimo kwa advertise mbaka mwanyora aborokigwa gocha ase skuru Wangu manonda tota banga eskuru yetu mna ekara tuwa yagete aba ntuata makoyo beka se mtandao na ige kutoka Bosongo building ya Musa Magaja ya makoyo akurukunga Twin Towers igare opposite Uhuru Plaza gose karote nene senyagitari yetu ya magoko yarige na bakora garo benta mbiringa Twin Towers egorba ya kabere no to gwate college ekore kiye atogosomia chikosi awao ngosomi tore kostonga habo medicine ikire buna nero nene mata togirukanga na ring na ye na regata to jagita college ngosomi tore mdunga food and dietetics siguro ya chindagira na ndengo somi tore about physiotherapy physiotherapy no massage ne bintu binde ekero tuaye chake college gantu abikiti chiposta chita tubwate chiposta tuetangase ne tubwate namba ya office tubwate website ya college ekero tuibekite byonse binde ase ki sabanto abanta bange banyate ko musika gochegara bacha gosoma kara tuabe gantu abikite qualification guseng kiwa na irwekera egara umanya waso go train kegara otobwate diploma na certificate abantu toko ala bakore certificate na abantu babwate D+ D plain D+ afna to wanjera bakore certificate in herbal medicine certificate se mangana food and nutrition na certificate sa mangana physiotherapy C- C+, C plain, C+, na to wanjera bakore diploma in herbal medicine, food and nutrition, na
mwana physiotherapy Kurumachakie college yiga mwana mwa graduate mwanyorira baroki bakolire kurabuna ndi basoira se field eyo either Tenacious Herbal College clinic osa andagokora imirimo yabo bene abana funzo baita batangi mbono bautu bakora graduation lakini tubagenderere bije kiagara banyorira mwana mangi nende nabo bautokwanya wana no ese nyakitari yetekera ekratwa kolire bakolire etukubatoma kwerende bagenda attachment as nyakitari yeto digo bona abange babo nabo bagenda tokotokwanya nande metinyebere kurbona igango berdoreta fast graduation no era bayoka yabene erinde tobatomes ko bagende ba igoro nyakitari asige kakenga nina ki bona ntumaiteka rwasoire college gose university ege kankero ro duration yoko ira kwamanya gukure course yago for example abaiga ba diploma ege kakenga nina kibakoira bamanya gukura intuliana na kubwatia program ile serikali ya setatigo ye program yeito ekera nomo kwerende learning ya certificate gane kwero mwaka yomo diploma kwere myaka ebere na intu na butute ko ndege kera tweta abanyagitari aba gusaba na bunsi abanyore enabo basome metekere kera tu abasomiri ko batoma tore bagenda baenda bakikurigirira kuriyemete bakora research barigereria nto bwata baka samba garden to kenyoroka tusingete mariogo emete types yemete jonzipi igo karaba somire tu abasomire tiori bakolire ko batuma tore baenda research barigereria emete baye kora no uyu wanje gutona to joranje gusoka isiko na butoko mutoma asoke isiko akore arani moi gore yemete igo ntotagete anyore enough airo mwako mugima like yo gukora diploma mwako mugima in class umwako yo kabere to yo burkanti attachment na gukora research mono egere twisane kinga bano kuri bere ko ababechi certificate kara kolire na nenko genderaro so diploma osa na ba kolire certificate na ndanyore mirimo mpuga na bakonyore mirimo kigara bano igokoranga aba nafunzi abaitu se twikire tobono abantu bankire mono konyora hubs kuba amariogo igobono tugate okwige turigere tirukanga abanyagitari abe bakara on high demand bara on high demand mono kuba aba bakora kurwa kinyagitari ki training ya serikali lakini ekero mwana akore certificate intuntu manjeta ende degree amini diploma agende degree agende baka masters ekiagara tugate ekra ikire degree na butoko mo collaborate which is ko egaragende country na cyabo India na China na America yese tubwate abantu bakora baka PhD ekegere college ya asate na Kenya nerero its own it's only happen training college not even Kenya yoka even in the eastern part of Africa kera asere next India America, China, na kaya karujeta machi hubs kingi kikurusko. Igo hubs Tenacious yoka tubwata iga busungo no nyanke nyingi. Nero yoka bwate buna tutenenega na nditaste only college of its own. Nero yoka chagite. Na kaya kora no na serikali yitu ya busonge yimuri gitiga egere ebe as a key research hub research center. Kenya na hujumu. Abarimu gusaba orokia mbaringaiga bari ase college ito abo bakunyara kworokereria aborokia singe ngo cyoro gonta ingano nyine umubarubu aborokia keroma gukora chi intake na kimoko nyara aboroki wambaringa bangani aba ena umubarubu aborokia abuno mu principal barimu bawo mbaise ne kabisa kwena na obo gosogosomia aboroki wabo bagucha ase college ndaraika wikina na recommend okumenyikiringa mbali na amangana herbal medicine na amangana food and nutrition na amangana physiotherapy ntobwate computer school computer school na rongo tobwate toso in packages kero mwana kore packages to amanya komera to akore ngende nga IT akore ngende nga video editing akore ngende nga program management na ndo akore ngende nga web and graphic design ekara kuri packages igakwira na bana okora this ekikose ekikinde ekikwiri kegitambe egere umwana osoka ubwate kara nabo mwana aranja akore kurwasa muryobo ina nanda so computer egere ka osoka igafate kidegento ka kora research yaye na bakye kore beninde computer tabwati mangana mangi aba bono ensema ya barimu otobwata barimu abari project section ikiyo nekinyingekere
tubwata abaramu abasoma habo medicine oyo munero uri twate tato kega orinjira goja isawa ngochari mutoni tubwate osoma buda nutrition okay agrum na set master's graduate from Maseno University tubwate Madam Janet tubwate aba computer na tuna Mr. Obed college ya Tenacious hapo college na bante tugisandika ngege bwata abantu bare experience na bare enough na kegera tubwata abana busi abanga bagenda tugocha sobonge egera banyore kitokoro ekero mo gukora chintech iga ndi mugo chimwe gukora chintech chino nali mwancho muligeria kumanyanga guchakira ngakigete intech nero tukuruka use first intake ndubwata second mpaka no nyen third Tenacious karatu irango turu na kimogo kora intakes nande umubaro bwa bagucha intake yemo mbalenge go konyora bagucha ngwikira ni bari target iri no mobegete bune school gose bagucha gwetanya gose bagucha abake a system ya education bono iga noroche ige ngabona ge change ti bono intake ige continuous okay na singi chapa na busu bago chapa ngabare continuous buna bago cha bago cha in groups buna bago report bago isane number tutagete toko ba set up bataka okore program ngiri batagete igo intake ige ongoing ntobwate bras binde bya online igo bono bari abagwante goche face to face kuba isane number into talk again rigera department just be open and abaisane at every time kuba isane number yo gote abaisane number rimwe aba take off number neririye ye burongega abana pusi kuba bere mu atani 15 15 uchigoro batakire class kina kinende bona otubata abande one take ye tubate brasi bite bingebire 30 20 ati abana tubata abana ekera college emete bono interota nga igono na ruma ko yo mutane na bono ye yamanyikanire okay bono tugenda tutwara chini teki okay it's continuous go register more online na kiba ko register online ba ko togo ba ko tumia website yeto yere Tenacious Hapo Center.co.com entonces bande ko ba kile na ba contact number yesim okay ye 020202 003 mwalimu bateri uchiari baligere tiena beyo karwate te ko register online number yeto karwatu akero jobs ye 0202003003 na botoko receive to all the details to register abana online was to yo kugenda se website yetere Tenacious Hapo Center.co.com bas ego banyoli otanyoli osomo ibuli abatarire wika jobs chain senge tuati na jobs kiti tuatabire kire omuchokisi Twin Towers second floor yonsingi ne yeito ona kero kendo mwalimu nkoboli timanya useli boleli nakina bonkoboli kwa niamba yo muligereria mubegete na abana bagusibo kabaje college ya Tenacious Hapo College gose kabira kinde cyo zikorubisa ku no bagucha begere igoro ya mangana yo borwali bo gotumeka emete gusi college yeito igebwata egotogwa dimiti abana kurukisa mu chonsipi kurubisa kubyetu byonse kurukisa mu chonsinye kya Kenya na kurukisa kya ngumbu kinga kinjira to kuranyora kisimi ko ngumbu kinse kya ngumbu afare tete to bara just online baganda kusoma ku America abande korwa Australia batakite basome online asingenjo baruki iki apps kende to kora skinsi kiri bali kero barigere to bakaranga to acha kere kore ke ya beto mo kese bali igo to word meet abana fus across the board ento tayitinga nabo kusikera this is birangire bitebirenga it's an international college and no ne birangire binge to abiroje to abiporete from kinse kyangu igo nere diversity ya na bego accommodate kiro mworo kibwa ku county ende yonse sense ya Kenya ogenda Tanzania mpaka nonye mache ngumbu nabo ba ko register mo ba masomo kirasi ayune gasi sano mwalimu yego natwa yebegete nakitwa tabranga registration ekinde kire online
ikina kerenge ya director na the entire management tonyora wanafunzi across the board from all sorts, from all walks of life egere basome igoro yemete ande egere tokonyora bali abandi kurkinse cyangumbu yekoma kigoto goto konya mono ku understand no igoro ya Mario gikyari kinse cyangumbu cyasongirake kubwa Kenya ntumbona yenere ya cyakire lakini egere gutoka kinse cyangumbu na China India cyakire kare Australia mono ntuge nakiyeko nabaye muligete egere rongoro rwa Africa na roro nyore it is about training college ayuna mayo mwalimu ekerobona barako umete mbagole tekrasi komina ibere machibu na sogete bono bali batagete go join komanya igoro ya Mario gaito yekigusi egere bakonya bagusi baito n'abantu bonsi ensengima igo mwegure Tenacious Habo College eraso muchito bosonga samagacho a Twins Towers igana okonyora umwalimu nande narua website yabo narwa mnana kimura ikere na moko batarira egero endamo egwa maereso ekero utagitego kori kosi yo atabirenga nigere ebugore tikero umuntu bali batagete gose bali no kugani ko gosomera Mariogo yemete ekora narago konya mwalimu kwa mention Shamba Garden asimoko iraba abachiko kora practicals ekora ntubate theory alafu na ndrende ntubate practicals asana lwate bashamba Garden stimeting agega nkai muchi mwabaira asimusmegete metera ndi mwachi tukusmeke mete yabaira gokoreru practicals totara tware kerenga rikyo wanse college ye ntoganda te kururi abantu igoro yemete na amini igoro ya am igoro yemete ne mete yiga na ronda tebe ebune ero material astogonyora Mario yakoro igonga tayari ntu wate setwari kurusie mete Mario ga yemete amange totarata ke college boneka tujo ja ke college kerengeri ikachanga bona to wate umugondo ensema ya Transmara esto tumegete Mario wao na no metenga engongeri ya Kenya mete menga Mario ga mangeno akurwa kurwaria igo otwajenga aria no twanyorete mete menge ye Kenya to bonga indigenous bono tkaranga tika tuyesimeke tuyagiteiga mpono torengere koyene bono koye kinie benene ikera bono twaja college igo kurwa buntu abwate asa itwara kurusie meteyo tok twamanya koreta na Mario gande nande kurwa kinse mukindi igo mugondo yo twayubwate mapema nemete twaye pegetoro rikiagere yende togiro kanga endangered species taite kona gusira igo ebirangari bitu mbringa toike kuye preserve egere ekonya abantu baito asense moye ya Mario yege bia mono kigima mwalimu omo principal Festus kurase skuru ya Tenacious Habo College koroiga muchitu bosongo togenda to kwa nere igoro ye skuru eyo igwete ne skuru ngia ane skuru bwata marama ya uchia sabarokiwa bali batagete gokora amangana yemete yekegusi mwanchu murigereria gendera gotumali boliria ugocha so mwalimu manene gaiga umuboli kerikendi gyonsi utagete mwalimu ntete turaenda sense mwende studio so mutimo komoke kero to kuirana no to break down igoro ya mangana ye fees ngana ke fees ewakano ara ekero goseninte to ngirane tutaraenda so mutimoko kero ngumanyigwa ngani mbati chideka nke igotomanya ko endo mutimoko ingaki efisi na kiewakanu nande na kiengani ekero mweboli nanya kweboli ngaki efisi nelie ne chimilioni chikale nsinyugwakanira umwana ne bona bukora tumanya senchiro yuboime Tenacious Habo College yasinge ere ntangani nande to ere ya kebene ya bena ba asikinga keji otwaro kinge stoko bikefisi ere umubuli yakonyara egere tokonya abantu bitu baba abanyagitari tero kole certificate ego to atiwa se kinkego kire kisingi gwe meronge bere nesa wakorego kwa certificate ya kwenda yani chirwe meronge bere nesa no okole pi kwanyode aso mwako yumugum kwanyode certificate ya wachire diploma ego to atiwa se kire eliwa msinasta rinde tuwagosomi twakora kwakira kyoto kwenda ntore ke ama ekero kora eyine certificate ya samangana ya po medicine igo no to begeta namangana food and nutrition na mana physiotherapy ege fisiere ngaine ina questions
chikosi chonse ofisi ya rengana ne diploma na certificate lakini ekero okora mwana pake ya computer packages yeto mwana to achisingiye mwebule watu achisingiye bisano ugora packages chonse lakini ekero wana kolira kogenda mwana wichimo kokora mwana web design mwana video editing na mwana system management nero gago to achisingiye 50 na isa umanya gukora kosi ya yonse ogenda ujabu pomate ibona ndo yime tutubugete neki rubuchi besa kumbe neki besa chinga abana banyora masomo mwalimu ibone gasingiye sana kinke ege tuteto konya abantu baita ege tunyora abanyagitari abange na tunyora abana abange bagusukana technology yabono nara ukorokwa Erika Buga agoteba kurigere ko chinsemo cha miriri agoteba nga kwanya principal na ndimbi ya sokolete skuru ijoyo korwo bugwen obosemia na korwa maigerio igoro yemete yekeusi abuno otorochi bona abantu twatigira mangana yechi yoko no konyo mario gayande ayayigaito yegenka naragendete kunya gotokonya asante sana nara ukubolinga nkaicho bischino chire nkagerete ntwairaneria ngechira samagacho Twin Towers angena Hema Hospital ose opposite Plaza second floor bono nara goteba gopongeso goteba nga tenacious congratulations asoko lete kerengerere kigyo kolete skuru nigotora rolebya onyege kogendera nandete ikanchira gatika biribuna echinde enyale kubagi kugwa gendera igo mwalimu emirmeyo nimiya asante sana ndo chabandi bakale gopongesa igipindi abwase bagopongesa enyegitari yeito ya tenacious mini skuru yeito ya tenacious Herbal Clinic kero kende kero kuligereria buno owe principal kero abaiseke amona abana bamura kero baguche skuru enambe ko baigorake ase chikosi chiga gati abaswati n'abana bamura namba kyokororere igoro kubweyende ose chirengaine kero kuligereria ando chenga abana abaiseke bagenda tako babange egente kama nataka gukwana nande ne base skuru yeto singenchere ya bene ntobwate abana funsi ibo muri kigete igona kero wekire kora jitu na bora ikora sikonyora tubabegete se ikorangana ne myaka ikigara meta abana bake batete ko ko bana ko bekira sikyabo nasingenjo tugodina mwana hapo abarwaria mbare baitu twabwata bange konye bariska bakurwaria no meta bande bakurwe mete na mama mino kwa tutabara robo kwa emete gutakuna bande ntwa bande mbaga saragire gaba bakabano baro lakini konye batabuga tisate bwete na ubo manyimono igabana kabara bana funzi karabo na bora che kore jitonyo re class kende ke bota bana buzuna na msini aba nena bijega ba kongire na wele bolinga nanda ba kaba sawa ngana ke bajega abuna bana funzi betigira bana sate bwete batagete koliya bastoke bonegere banchiru kuibura nyakinya kitari jabe kegera serikali yeto ja ikaze katabanga mwana ryo konya kurutamato ikera kwa nyomuntago jana mato jaruta batabanga inchwa dige oyo kurwariga ibintu biribono biasirire serikali yete koranga umuntu no bwate satu bwate no qualified no trained obe given a license otaka operate your hapo hospital igo etubwate abana funsi asebi wango birango awenda lakini bona abana abake ba developie okogani mono igona bagenda te gufuro abange ki admission tubate ni kinyinge tuganye te bari poti nesengenjo yo ebitoki kinende otubata admission na wondo kenga abana abanyaruka abange ba tete wa tuwe meto sai batete ko ba gusana sengenjo bako bakikateka batete ko ba banyagitari mono lakini nabanga bagenda te gocha but the difference there in the mono no baro igo oligeti gochirira na korinda banyaruka baba enambere igorake na kiano ne krasto bwate kya abanta babera bana nake abana nabo barimo kubwa bagaka okay kero nkumanyi wanga chinga kichito cherire nando munyagitali ndo ikire goikanera tuchiko mwali baga bono ningani okwanengana yawo yo mwali goro yeskuru eto ya Tenacious Herbal Clinic kolendo tara yekwana na ara igo kulika goteba amchasfa from Nyanchwa nauliza kama they need a clinical nutritionist as a tutor
yo ne mere makari ku ligeri karo the principal oyo tegete tomate binga tiga akora application yaye tuyebeke na wa database ekiagara asenge jakora yegenda tagukina tutegeta bali mu abangi tabasa kwa tiga turetera application yaye yons na documents and sadwe yons tuyebeke na file ase egasi no ere Gasinero kagichera plae amasakaraga chu naro amasakatiga tu ya jere gotiu kane gasinero kina kina mate kero gende nkwaga netigo kwanira mangano makungu gwetera buno mwalimu manene kwana makungu abo mabwika kwarorira se skuru yawe ya Tenacious Herbal Clinic college egere ninjiroga netio muchando yokorwe arafu manyo kwaningana yawe yomweli challenges ne kinyinge college ya sengengere yo Kenya ne wona tebwe kendi college kinde cha serikali kungwa amachutoka no ku understand mononga inkie habo what is habo inkie minute lakini kero tu askira yake na kueresa abantu baito wetera media na abantu ando kwa naiga abantu bamanyira batwara bo manyo bonge basanikira bono egento troje baganda to ja so bonge basome itangre kuseba kumitinga college ki no buganga nkie kurwe metaka banda bande bawutenga no bunyamesira bawutenga bono ba understand barenga ne school andeka ba kirenya kitali yeto banyo ba rwali ba bwanere bono ba inara yange mecha challenge ende mangana yeki basa sano mo challenge tokorere gabo nkumanyirwa kinga kishetu chebe imakore nabo kwaningane ya mocha somo ncho muligereria muibuli ole skari no mwana okurete form 4 tagete go join nabo ko bayingana yawo yo mwere tokore asengencho abana baito bakorete school barabange nande banyorte ki grade ki kya babekrete bitango byo gusuka onare go wanyo obaibuli bali montegrete na abana funds baito mwakorete school momanyo kaso bonge mochie school elinde moracheste mosome mo baba nyaktari elinde mwetenene de manyore na musikyo bonge magweno uchimatu bali muraga nigo komanya mono namba yetu twarura abuye namba ye ya opsi yetu na rate whatever 02020203 gose website yetu tenezasherbal.co.com egere mo kike monyore amaresa mange mochwini musome ekyo mweso ndatabe yokangelinga no torigerete habo medicine no torigerete bono iga abanta abange no neki college no nyinchi serikali yeto yetebete buyenga asenya kitariere mbarabarega wigeta tware hapo medicine ya bo doctor mbarabare egera tokonya na iga na turarwali abantu bito kera marwira bikire na bono aya manga abo bono okoranga emete ngoya kunere ubwa kintete asante mbia mona sana mwalimu asowo cha studio yake kweresa ira sovuagare igoro yeskure ino ya Tenacious Herbal College tobaga neria maya ekeramogendrete gukora chi intake chumo tinyoyo nandi chimogendrete botambe bono no tukura kurira gabo ase umurobiro yiga nchamo naye igoro yeskuru yo ande turaenda sense mende studio ande toleta ni onde boy bokoro Tenacious Herbal College nerara kwanira make au bolito amangano mwalimu manana nyaliriko bakakwana giga ase studio mpia mono asogocha. Thank you so much. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omurigereria bwa television ya Ndizi TV bono na bukura ry'ubunchuria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echichira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echichira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamugurinse mono nigo bubwate ci computer cikuburukanye cirange nigwikira ciriuraganie boigo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri citico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeka imifereji y'amazi buna cipipe na boigo ni citap mbabwate keyboard buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikilieta Ndizi TV News abono konyora chibicha siabaria baito vemerubrio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na koonye chianga buna chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogotugo moito chi track suit chi pajama chokoralira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao na boigo ngokora bali embroidery korosya bali chisweta na boigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejwere angine supermarket ya Shivling gosumwa kirisi Ruth ase namba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chozi nebintu byogukorera chigosori omokene no karanda ukaribye stera nyago seta omokene no karanda ukaribye njera nyago seta kaingucha kainkoronga uraiya Chingigikero cy'umugusi n'umurobyo w'igikoro cy'umugusi uyore nekerenga ikigukomanya chimbwe cy'umugusi chingencho chinsoni amunoboroso w'umunyagitinge yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mugakabachegesa mugakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abanga ari nyumba mwanyase ba karansite nero bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino umuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ikigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokurigera mange tokwana mange kero tokwanira igoro ije chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngai tenga kitoke moiwe Ndizi TV ubwansu bw'umugusi.
Mwancho murigereria na inde twiranire ase ntunde ya kabere ekero tutigarite ase amang'ana a Tenacious Herbal Clinic na Tenacious Herbal College ekera bulitangani twakwana no mo principal Festus uyo nyara kobaga gotwerera mange iguru yeskuru yo Tenacious Herbal College nganinki keribaganetye eri abana abarokigo banyara ko bakwerikia na kochaka amasomo gusaba maigeri abo ase skuru yo twakwanira mange nande nabatigere nambe kero tagete ko register online wasogende mpaka se amagacho agotoka Twin Star waimeye town yetu ya Bosongo egere mumera no mwalimu mokwane school fees kwegune ya mubuko ande twanyora ne no magani onde ase studio korwa ase institution yeyo ya Tenacious Herbal Clinic na college na era tora kwanira make ase nkwana yeri tukulia rero ekero rero tuganeti gukwanira umuchando gwe Chelsea ande naki okubwenigwa gwetera samariogo ye kigusi amariogo ye mete aywa gotoka nyagitari ya Tenacious Herbal Clinic. Karibu sana ase studio. Bienvenido. Moralia. Ningani oranyarka wagwate mwancho murigereria ngana kyokoro kwa nonye kwarenga singa kigete chiairire aboranyore nando murigereria naro uchiro mugani kurigereria egera manyanga ningo tubwata ase studio litukolia rero. Bienvenido yo ligeretia sema bienvenido karibu. Buna tuegerete around yende chenkoro kwa motondi mosumari. Naende nairanire tonyali kwegera hamo ase station yetu ya Ndizi TV igoro ya Tenacious Herbal College. Karibu sana. Asante. Igo mwancho murigereria no igweterero nigombwate amate ya Tenacious Herbal Clinic na Tenacious Herbal College aposto gukwanira mange asenge nchibono eyenero ego se institution yoka ebwate emete yekegusi asora nyora mariogo nsipi yemechando yonsipi elioga netie asubugima bwao ekero bwate mechando ao igo bono ningani oikaranso ike kero to chigosanganera igoro yomechando bwechialisa nimete ngomechando bwechialisa nigo konyora nonye na abana basinini nigo babwate ngochale gotota ingambantu kyo konyora bakonyora no muchando uyo igo tokagera ngalsa nabagaka bagotuba gutwara nabangina bagotuba gutwara nonye nintu ebigorie byebike nkonyora ori tubwate nande nkigi kwirira ayunto chikorigereria naki amariogo yekegusi ose yemete aranyarko bakagukura omuchando uyo igo karibu sana nande enkwaneye karana nale gotebanga ninka batumonye gitari tikolia ria rero abante batingaga kikwanira iguru yechialsa chianyarira bagusi inkyo kugera goso orocha sokora kwa gose tutaraso ase Chelsea no bwate kendora mentere igoro ya Tenacious Herbal College. Biamono murigereria Tenacious Herbal College una principal kwande biya sana onyebe kirebiya college ibuna ndi achagete eganga ya yenga kiere naende ne institution emanyire biya na serikali naenda wanafunzi bachakire gosoma nche ase Tenacious Herbal College no mwalimu ninche ngosomia asensembeli ya herbal treatment gose herbal therapy igo asamangana aliyo kwegeria igoro ya herbs amaliogo emete unakorosi wana ene unakugwenia ninche mbwate department yeyo igakaruto chukwa negoro Chelsea na botulegere na ende mbairese ngakioranye bweni igwetero mondo motinguke gimo mwalimu motingo bwato bumanyi bwekerengo keigoro korwa Tenacious Herbal College nabo igokora Tenacious Herbal Clinic ekero bono togoswa senkwane mase boninga nitorarigeraniga toeresane igo bono chialsa ase omonu bwekegusi na chitokoroka maute yenda maute agotoka ime na isiko yomuvere so kertokoroka chialsa igote mine tinga igo chirendoka nabo chiko ba imebuna nateba na ende chibe on the skin. Okay. Yes, asili yo iska. Inkibonora tumanyi gosomanyo mwancho murigereria gekoreta mauta ya yenda ase emebere yaitu asenda gosaso mubere ime Chelsea cyarekane chigo cyanda abantu muralia n'abantu abange igo bakoyenda banjora mariogo lakini asogekero ko wena still ne shida. Okay. Igonse kwa eresere iguri Chelsea chinda tabenga na maote agotoka asenda mono asenda igora na korunse tokoroka duodenal ulcers gose tobata stomach ulcers gose gastric ulcers wone chigotoka asenda ime ase lining yengozi yenda eli yabachokire akara ya aliru gose yabachokire lioteli kobero
lioteri lianga kugwena wone kera matuga kuna kugenda yarukwe alsa alsa ngenchende yatwarire obakongu kugwena bwangu so wikegwe nigubuya neji step chigwenerete emanye kugwena mbia mono ono nkikekoreta lioteri maigenda nkikekoreta umache keinie kenene gose ekosia nene iragero montanya anyorenga nabwate chialsa senda yae ngento kieke chialsa senda kuna nateba number 1 ndagero ngakiokoria ndagera kibwanje tekoria na ndinga kiokonyeria namba 2 condition ngake birengerere byao bigo parate gosidio kolemera mukera lituko engenchende igo menyere tobugima bubwate chi stress chinyinge namba 3 chialsa chinde nchire hereditary nabo chikwambukira korwa so muiboli wacha so mwana igo Jones PH ora gatatu na abantu mbara konyora banywete sumo esume yakarera asenda na erego chiakosie problem eyo ose yamenyo evidonda byabo na bira byaleta stomach ulcers so chinse mechi angenye ose isano nkoleta chire shida nseko chakira sense moye ndagira eto wa device ga ose to kugania abantu baito bakore baragire ndagira ase encherendo nge number 1 ekero muntu koragire ndagira kali ndagira ere nutritious like yoko principal atabanga ase ecology at Tenacious Abo College ntubwate kwegeria bune ndagira ekoliego no mochoko because ase ndagira tali obonge bwaye ndagira nebintu byo konyora equality una whatever ndagira biriyo ekonyora yagacho mubiri tali asokoragira ndagira nyingi una bono mugwekano abantu mbale banje tekoragire ndagira bakunyura amache ekero kori ndagira kobegeta amache mesa gose gukunywa amache gukuragira ekero kwalire ndagira eye egento ego chiyakora eko ndayarurana ekero yaruranire yarosia acidity level ye stomach yagenda iguru komanyete acid nere rasenda eye gokonya gusie ndagira biya naende ekero kwabekire amache ne ndagira yagenda yarurana yarosia acidity level yagenda iguru ni acid kawaida ige koniarura gose gusabura gose gusamba acid so okoragiro oko montakoragira na amache is not recommended lakini toberanga kwanywa amache chidaike 30 chitaraika ose chidaike 30 ikaro chiarire especially omuntu korienda gironye na amache nando manya kogenda korara igere bobe mono because sige korosia acidity level igoro na ende karara ire butuko acid elia baigoro yaso akoretera enda yaye omochando ase tokuruka digestion bono yamanya go cause auto intoxication acid elia na ende ira na so mubere yamanya kogero mubere omugimo ba acidified otwara acidity level nyinge na kiekoro monta koboka no nyama mbiekera bokire aigweta rosete ale na maumivu ende ego sara ende woka asingi ncharagerete endagira obe especially ekero monta koragire ndagira ibwate a lot of sugar yes esukari nyingi yebi nabyo gati ibintu bikwirera umuntu atwara umucando bwe mauti yenda gose chialsa abange twatemire gose batemire otumeka mariogo hanya gitari karukwa igure igo egente getangani go kumenya ko chinya gitari olikirwa mariogo ewa mariogo narororo chi sira bunchirororo chi gotanga oko watigo kugosogo sambuko kwendekero bwateli yote lakini abange bayetumikire kwanyorange egutulia ande yarioka all of the time ine Tenacious Abo Clinic nekoro mechando yone inchero mwalimu unana watabia that's my area go say ina tensemo and ngire to number 1 igo toko abanta bange bagote ngekero ko gichialsa kwanyo mabera morora usama mabera mayo egento gichikwa bana mabera mayo ekera ikirenda igago chikokonya ko reduce chi acid yani ngenchende ngeresa seluge nyororo acid ilira senda igekoira na yachikororania mabera ali amayo aso asenda igo kwe bwa feel relieved kwe gubi yake lakini kera mabera ali aroranire na what type of acid yaye naenda manya kororana menta conditionally yakoraki naende ya wasen so igonta etego tabanga mariogo naro tokonyora kurunya gitari na mariogo naro tokonyora kuruhabo therapies na yogo toka korwa se Tenacious Abo College
now nabo konyora omonto otumira amalio ga nyagitari amatuka mange echinje ta koletik etayo igo tinta tukatanga amalio nyagitari tari kugweni ngokora ari biya ase bali ba correspond bagwana lakini abande mboro abange okonyora amalio ga yaiga tara respond guchiase bali that's why Tenacious Herbal College ya chakire gusero ororo as chi condition bune chi abere chinkongu because herbs obotongi bwa nyasaye borabwa I'm very sure abagwenire na abange na nda abagenda tekugwena na abange na abagwate testimonies chuko gwena Chelsea na abange for example ekero montagocha in that college especially buna principal ta abari bagocha kwegera of course imbara babwato bomanyi lakini igotoko babanga bono batumia amarioga ya in a very systematic way eliogo lyarengwa ya manyunga kiringana nga kibiwango bingana ne Chelsea chia manyunga kiki chia beire na endo go condition buna bono yondigeretie onye okogweni Chelsea lakini gokolie sukari that is wrong eyo twende tutumie sukari onye gokolia onye kuralite Chelsea echumbi yao wekonyeke imono actually oisekoli chindagera chinyinge chibwate echumbi bona carrot ne bwate echumbi celery ne bwate echumbi sukuma wiki ne bwate chiacid chinyinge lakini naboko reduce na kiekora chindagera chinyinge chigokwana because chibwate chiacid chinde njiro chibwate alkalinity level erengi ya system so igonata kwa tabanga Tenacious Herbal College ne watomorobilio muya boku weni Chelsea completely chiko wena omonto babuya na inde kera agwenire na bakoira nali chindagere cha kawaida tiri atarenge buna chingende ne binto such like ekero togendere tegane nkwani ngiye bono mambya kurwase egetaseni gitokia Ndizi TV omwanchumuligeria naye nabo kumnyoka ali ase mitandao otobwati buna Ndizi TV News ensema ya Facebook asengenjo nigo tuli live asibali mogotuligire gwetera senchira yimitandao nabo igo YouTube no tuligalia Ndizi TV News nabo gakarubwata libolyo gocha somali mwegase studio unego takorera buya igoro yo muchando bwa mote yenda gose Chelsea nabo koli kaliboli lyao gocha gegase studio egere tumoboli atarasoka ekero biro bitondo chengachi ngaki nchirororonke nabo tokonyara kwiranira liboli lyao ono mwali mekaroto gutirimbuka goika ngaki omonta okora amanye nga ebina bibyorokereria kero na iguriga igokero kende na atwalire amautayo gose Chelsea cyangibire bia mono moralia omobero itobure nyasanyo tongete no bwate condition tokoraka chi reflection yani ekero eshida gete ya tokire goiko mobero report that's indicator chi indicator so these indicators nabanya saa tongete igo that is why ekero bwate headache eco reporting the head is not okay umobere tolibuya igogo ika atweligwe so asenda there is naturally pain iga kerogo kunaga yani tokoroke ekerege iga no ekerege bon iga especially moralia abantu bali naturally bakoigwa amacha gutira marorose iga bunango kora iga na indatirimboka amacha marora tira na indago tirimboka e condition yetilingia nabo ekogere ko simpaka oisovagas cancer igo ndate ko no moralia we motegere mo yondigeretinga mamanye ekera amacha gutira gutirimboka marorosa yando konyora gusokera munu ayanda sokera chimioro eyo nekiorokereri gitari ikiya nabo ranyoro gugutwara oisovagas cancer yemioyo ekera amacha yagocha dosara it is a more of acidity ekero na indago cha sendaga iganara gutora igagutora achikona kole murenda okay so ekero goigwa ororoga gusama cha yarora mange manyanga ine indicator etelingia because of that pain obororomboro na saiga na boko igoboro generally ende gusara lakini akere vidonde bia etaniri maita bande na bakori endagera gete baruka bago chaka go vomit go say ago feel uncomfortable endagera gete na bakonyorora o feel bad otali gutakarura endagera iyo kwanyoranga those ulcers just recommend ase advanced level ye Chelsea moralia abande mbale bago chaka bono koroka even blood okay ago vomit blood ejibonere condition yembe na inda abande yagera paka bachi komentro amanyinga ekero condition ye ya acidity so igo nkeli gento kere comfortable especially at night
na bakoigwara uncomfortable ende gusara ende kuya and such a discomforts are not good lakini bono go confirm na bakoenda paka nyagitari arengwe na bo bane ko ba confirmed in chalsa chireke wango gete na ende phone treatment imago cha nonye no gupungua se umubiri wo weight loss na even weight loss weight loss a lot of okoliga morokoro konge a lot of headache okay omorosoro monge you see that so such are other conditions chiko genamo ni chalsa kero cha mentre asenda yao mentero moralinga ki Chelsea chiga ekero chia sidiri echinde chiabona bachiko babunomo chaba cancerous chaba cancerous chia cause cancer in the digestive system eyetaliengia so egento kerekia no ko handle gosego deal ne problem eyo mochando yo mapema actually moralinda tengo tabingo ko wena nkoro ase bali baachire babe ba relaxiri babwatiria machiko badewe na machiko no marago yes oise kubwatia machiko ye diet na mental health ase birengere bia obitimo getebu yo gwatia machiko ye ndagera ne birengere bia obitimo getebu ya okugwena taito tebyo yondigeretinga okugwena is assured igo kugwena Chelsea chia onaende bwe andobe bia ikiara bange bagwe igonge bottom line nenchira tukuragira okuragira afi obachanu bwendagera yes na ubugo determine ndagera kiyo koli egere tubese konyoro muchando yobwechi mentera kego moralia endagere igatiga ngo ndanyere serake abantu mbali banje tekonywa muno nate bisukari nyingi okay mbambu hata bubenge nakane sukari lakini a lot of sugar in the system ne bwate shida yaye karuto ko fats chinyinge mafuta amafuta chinyeni chikarangira na mafuta mange a lot of roasted meat enyama esambire ere nyingo montakolia buno nate ya fats na a lot of acidity chindagira chibwate acid nyinge buno bono binyugwa abantu biga bakonywe binde bire biroro biri biya asingincho yenda yaito mama na marua go se chibia okay amarua no ara se class yekyo se binyugwe biroro ewana number 2 insego kwanera kegweta ni chindagira psychologically karobat psychological effects kuna want to have stress karobat anxiety karobat depression marieta ya tato anxiety stress and depression pono moralia kero monta atwarire mechano ndurigo kane mechano nera sensei na ekero monta cover stretch the mind akurambule birengere bya mono asogwikire mechando kurigia machibi ye mechando ara sense iga cover stretch gosora mbuli birengere bya mono bya chigo cause anxiety unananya beka maleta iyo aleta stress depression arwo ekire condition yoko depression depression igerembe ekarotoko kwane lita depression inge birengere bya arosire toigwete omenye toigwete oragere toigwete umerane n'abantu twibwe manyeti ogwena twikaranza ibweka or isolated oraye bwe kwikaransete igo mongwano yo bosoyo rwarete shide yiga ochirare anyway a topic ya depression na stress ngochangire sana sichialsa however nacho kugadinga around yegocha toche konye kwanera yoka because it is a major cause ya morira mange towate lakini asabono stress depression na anxiety ngokosiere ngochangire sana ase stress mina ase chialsa chinda kero kende tutaraendanga na kibono umanchu muligelia aratange maite ogotanga nukuye bagoteba utarachikonyora obo gwenia kero kende alsa nebwate chi home remedy ose gentongero rakore kia bwangu kegotoka nyomba egere otange chi alsa chi oh good so ase nyomba especially ncheburo mwalimu se kero nkwegeri topic ene bona ali school goikonye gari koru nyomba okay mono mona mazingira mechando nere tokonyora kurwasa mazingira gosibuna tomenyate nyomba baika to identify mechando nga kigo cha koru nyomba ase go kolega asi nonye nobisi gosimo gondo nga kia se family mo correlate okay ekere condition eyo nabo kogera chialsa chiche ono ekero twegeria iyo sinkie kogera chiacha ibune china kwanirenke nabo to kwegeri bono remedies eskuru ya tenacious mono mone to kugere remedies
and treatment. Okay. Igoto igwana na remedy. Remedy ne bintu biri orakore bya bwango bigo konyo no nayo monyene. Okay, kiara nguchinde gukwana bikega iga nonyero muntu igiara nyare gukora bwango aikorera nyumba. Yeah, because ina the purpose ya Tenacious Zabo College because tunafundisha muna turase TV ga Roche, it's still Tenacious Zabo College is at work. Yeah. Elinde tokonya abantu baito baikere chiri medicindenke tatiga jitaera asebono ayo gocha psychology na bara faidike mono. Number 1. Onye chalsa chire chinyinge kosa acidity level era somo bere kero to kwa na acidity level kosa alkalinity omobere bwo monto wene te ko alkaline e acid yake ikiara acidity level igakora murira manga koraki acha so chindagero wene te kulia buno bono oyo minto bwate chalsa wene te kulia chi nyeni bunali sosa okay enderema eyinima ntomanyete twensi emboga di sosa enderema emboga chinyini chuma tene cheke usi omotere ya chinyini chingiya chibwata a lot of nutrition chibwate vitamin ebiya abantu bagotumia endagero ratige na bora ke yesu kuma wiki okay chingende okay ya mabere ni jumla okay ekero wakeri chinagire chiga bono acidity level yao na bogo chaka kwenye manage. Okay. Egento kendo gochikokora mwanchi olio ndigeretie na ragota kuna chikarot. Okay. Carrot. Ota kuna chikarot maybe ibere mambi, ibere mogaso, ibere marogoba. 30 minutes otarali kende. Okay. Okay? 30 minutes otarali kende. Because it's the research we have done. Ekero kwe manage a carrot ige bwate powers na inde bwate provitamin A ekara ya so ira so mobere eco reduce acidity levels and provitamin A ligo toka se carrot is able to heal the wound ego create an environment evidonda biri bya so kuwena byoka uya normally so oise go twale juice ye carrot oburukanie a cabbage especially red cabbage okay oburukanie beetroot this is a wonderful combination. Wow. All right. This is a wonderful combination asibali muligeretie please try this na igona ate abante tukoirora abande bali bakolika I'm sure que to ikire gabo murarida bogo nkonya itwateba a carrot a red cabbage go se cabbage leonsi ne beetroot oise ko make juice korosi juice yebinte bitato and then kwenye glass ejida ikemera ongetato before any meal surely you'll be in a good condition to konyora mangana alsa chibukubwati your stomach ulcers. Yes. Uyamono sana ego kwa bona ole daktari oro mwalimu asengencho kweresere binte bya asenjira yobwagale kigima igoro ye vidonda byenda ebibire cyalsa bito cyandete ntwamanyete gose cabbage no burkanie carrot burkanie beetroot abange tokorole carrot tuwakete gali echiro whatever ko nina pole kulinde guchakira rero mwanchu muligerere kiwikire echiro carrot tigeba se list yawo beetroot tigachiba se list yawo ne cabbage abali bamubwata chi blender tukoroka na chi machine chiri na bokobeka onyore musuri oli bwebinte byo onyare konyu bono daktari eyinenchera ya moyo gukura rende eyinenchera actually home remedies home remedies another remedy ndete ko motegereri gosoyo to yiretie a remedy ende home remedy activated charcoal. Bono activated charcoal. Kerto kwa na activated charcoal yene poda ya makara aliaro siribuya from an expert like now in Tenacious Zabo Clinic. Igonta tikora ereza ngantu bwa Tenacious Zabo College Tenacious Zabo Clinic. All right? Una wana Tenacious Zabo Clinic igotoka Jogo so munyagitari daktari Joel Mayo. Asare hago kolega asingia abantu bagwenire especially ise kogenda bonoga abantu barororo bagote nyagitari ya bakonyire Tenacious Zabo Clinic na beli kire Tenacious Zabo Clinic you enter there umunyagitari noale is doing a very good work. Igo such a kind of treatment and remedies na botogenda tegochirwa as a college na as a Tenacious Zabo Clinic.
igase college mentere erimedia yamo ndato motegereria tegerebia ntobwate viazi ebikoros chips right ebiasi ebigo bibutole bikebike alafu bisoak in water obisoak in water you don't boil them you soak in clean water obineka samache okay okobineka samache and then ekorokwa binokiro overnight okay nonora machalia alafu kwenye glass 30 minutes ebyase bichachire oso bisibetito na magandali toliko bichacha okay oko bisibi na macha maya ali clean especially boiled water machalia beriri alafu bibutole ebike ubona bireigo ikiere ngozi eli yaye ose the inner part of the outer layer nere very design so ko bibutora eiga and then you soak them in water umuntu nabara abuli ebiazi bingananga ki and what amount of water ndatota about 6 ebiazi ekiazi ekia 6 of them and then you put them in 5 glasses of water ebiazi ekewa evitano obina chebiya alafu you soak in 5 glasses of water. All right bibe overnight amacha aliyako ba akara be overnight amacha linalebo ku extract healing chemicals korwa sebiazi nekaro kwa nyure 1 glass 30 minutes before any meal tikwandike gusinga onywe kirasi ekamo chidaike 30 otararagende nabo konyumambi onyumugaso onyumarogoba lakini amacha hiyo tabaise wetani 2 days okay taitania matukabere because ya gosidi gochiabu nabora nyora se other contaminations kia soire koboro ngwana nenda kora igo alimu evidence bwatebire na chako chakeli activated chako ngukwanira kwarenge yes I think ne remedy ngiyase maruirando nsya guthoka imeyo mubiri activated chako oili esumu thank you activated charcoal actually na de viazi yaketinyoba activated charcoal weika erosi with an expert okay weike meteyo erosi buya and there are trees mete miye korosiwa especially the white blue gum ama blue gum kose white gum mama nyeta batagara kaiti namba igwete so emelingam yemerabu kose liere buru ebutoru buya ere merwengoro ebe sealed buya eko yingora kero yajire esegwe with a good machine ewe siaguye echunchu aseke wango kigweneteko gotumika asenda okay talikende yonsi yoko beka in your stomach ekero before tarachi konywa wike ebe activated makara yabe activated I want to say activation we kaitiwe aselibirera linene na inde okay elinde makaralia moralia kera makaralia korosigwa nkonyuara amache from the environment amakaralia nkomusali germs from the environment otherwise intebenga onye gotaete ko reduce germs gosamoroira asokorara okoreta makara omulechi traffic bere around in the bedroom okay amakara aliye keroreire butuko igako kusa a lot of germs yes so you cannot suffer of many infections igona takante banga makara aliye rosiguya aba activated ave apaki guya aselibirera ligwenrete and at the right container and the right labeling again tona kwanera igo principle na kwane point india aba minto mbale on the street bakoni kende yonse bakwara marioga imete ya nyasa atungete erororo at exposure ase vumbi asamoroira ndako contaminate should not be like that na kigeko Tenacious Zabo College ya retire mbino yokorosia mariogo buya yokonya paki buya yogokora elevo yogotumia buya kewango bigotumika buya elinda abantu bagwene ntokorera uburwaria wemete abacheche asante so asoyo muri yokorosia activity chako na bakonyanyora Tenacious Zabo Clinic wasoko by in contact with me still na bakonyora the best chako ever abantu batu na yanyora nande nali nyomba gapira gitikirigo kubwa ni chocolate dark chocolate lakini it's activated
It is activated. Chako. Asa yetu na botoli Tenacious Herbal College activated Chako. Yes. Mbali kiga bagendrete guchangamukere gipindi na kororire Linet kuronye marambe agoteba mbia mona se mwalimu koerera buya kigima igoro y'uburore bwenda amauti yenda. Asante sana Divina asengenje chinga kitingo basoma bonsi yabo Richard mbia mono na bali banda bonsi mogendrete kulika gwetera se namba SMS eyuere ase TV yawo bone karotorange gukora ndo chinga kicheito chierire tutugerite chideka nge isano chuka iga kero kende punchline iliyo ratebyo mwanju murigereria igoro y'uburore bwe Chelsea nanda anyarako bakagwetanga kigima egere tutangu muchanduyo ntuganya ngatogende ko Tenacious Herbal Clinic nero tuganye tobe tutwara umuchando libaga twari kurayo tanga mapema. Actually Tenacious Herbal College taliyo it is not meant abantu baro ari then they come for treatment. Igo to gutumia chinjira chionsi nyasato irobo manyi aso kwegeria una to kwegeriga tolike some pamphlets ebikebike abantu begere unabone gitabu nkira gekuru ku the wheatgrass juice. The wheatgrass juice engano ubonyansi bw'engano buna bwo gutumika kurwaria amoroire amange igitabu neke nkerororo na kyo one of the copies to gutumia singe nchoboro irogwo ne bitabo bindo ebinge bigotoka Tenacious Herbal College. Igo ase top line use bottom line nelinga kibu na principal ateba we invite all of you. Toko invite bali babwato umanyigoro ya herbs. Ikiara tobwata herbal therapy korwali gwetera se plants, gwetera sa mache, gwetera aromatherapy, gwetera massage, you see. Naende umuralia onye nditwa twara chinsa kangona bona kwandira igoro ya asthma ikiera nero pisa it is another tigebe topiki yenga kiende obocha tonyo kwanire kabisa. Good. So tigebe topic yenga kiende igena aliko invite bali to NSP togene tukwegera Tenacious Herbal College twabaliganire. Okay. It's a college in East Africa, in Kenya, a college manyire abantu bali experts to kwegeria to aruchi certificate abantu no baraboli abande una principal atebanga ngai bago chiko kolegas. One ekoro kwanyorire empowerment. Kwanyorire certificate. Now you are recognized as the herbalist for someone to run your correct treatment because we katogo approve. Okora mate mugabisogo etaro. We want to assure you we katoro sie gente ke bate credit distinction so that take roko and isiko abantu banyasaye bagwene. So we invite chile bochonsi mbaro abagaka bachire abana abamura bachire abana baisike bachire gosa abande kero bakorire meremia na botoko babuza bwa se clinic goseto babuza bwa se college babe part of the system asenginjo osomina kwegeri. Asante sana ndo chigwakire kuku college ya Tenacious Herbal College ninje ntara limonda rurangana ki na kimubegete amangana ino kabisa mbwe ndengana ni amangana principal ateba naye gwatebire kulinde ne college ngiya ejwe ko Rosia abana inchi bagucha gokonya magimasa matuko abosio ina kibara abanyora na nabo kwirorera asa abantu bali baganete gocha se college ya Tenacious. Okay, principal natebe namba yesimi na website na konde na incharaga niko bene connection with me igere namba ya nesimi igere 07 15 025 922 07 15-025-922. Igo kero kwangikereire nabo gwikera daktari Joel Mayo nabo gwikera principal Festus na nabo gwikera a college ojoini osome. Yes please. Mbia mono sana aso gwikese studio nonya gwacha konyorira ke arakiri nenda mangana yeparo mwanchu muligereria ntoroche magutonsi taraira na boronge nonya chakire kororekana chilaini bado nchirororo kulinde wakoriru mokia mwikiriga se studio gukwanira igoro ye college ya Tenacious Herbal iyo kutoka somo chito bosongo andene college ere East Africa une principal yate abate kurulitangani ekosomia
aboroki wa bonsi korune bankuru bogere kurubokamba nkuru wapia basongo bonsi ngosoma barase college yeyu ngikiagera otairo mwana ase college yetu ya Tenacious college egera nyore amaigirio iguru y'uburwaria gutumika emete yekegusi osemete yekienyeji geitu igongwa kangambia mona senge jinga kinebiro kurira bwasibono sera undiende nande Jumaine gocha akarogocha mapema ntukwanira mange igoro ya Tenacious Herbal College na baigo Tenacious Herbal Clinic mbiamano mwanchu muligereria asengicho kwere biro byao kuligereria ekarotwa kwanira mangana amange igoro yeskuru yunanyariko baginko batebya tyatokorega naende Jumaine gocha asomoro bilyo bwoba cheno karonande tora mutware anyasaye kagwanja onyore ngambyare ose principal anabotokumira nagaiga asembeo mbiamono nchini gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita